ажь иахьӡуп «Аноиа». Абри ажь ҳаднагылт ҳара, нас ҳаҷкәын еиҳабы абахь џьара Аԥсны ауп иахьибаз, џьара ибан, иаҳзааигеит аиҭаҳа. Махәноуп изааз. Амахә ыҵаҳҵан, абри ахәыҷқәа иноуны шықәсык нас адгьылаҿы иҳаман, нас абахь еиҭаҳгеит. Абра иахыҵуеит 7 шықәса. 3 шықәса рыла рашьҭахь аурожаи ҳанаҭо ҳалагеит. 3 шықәса нҵәо иунаҭоит, аха первый урожаи иҿало ҿахны икаҳԥсеит. Уажәшьҭа ҿыка амч аиуразы ашьапы Первый иҿалан зегьы иԥсахьаӡом, актәи иҿало, ааи. Уажәы абарҭ мацара 7 шықәса хыҵуеит, аха сынтәа еиԥш вообще урожаи ҳмоуӡацт. Даара ибзианы сынтәа урожаи иҿалоуп. Насгьы амш иҳанаҭеит. Аҽаҩра ҟазҵо амшоуп. Иныҵаҳҵеижьҭеи знызаҵәык абри арҵәыгагьы ҳагӡам. Иара ҳажит, ашьапы инақәԥсаны, изакәызаалакгьы уацкгьы ҳамҭацт, селитрагьы ҳамҭацт, изакәызаалакгьы. Аԥсуа нхаҩы ибзазаараҿы адгьыл иқәааирыхуаз афатәи ауаҭраҭыхи реиԥш, ашәыргьы ажьгьы аҭыԥ ӷәӷәа ааныркылон. Даарагьы ирацәан урҭ рыхкқәа. Урҭ рахь иҟоуп аҩы злырхуаз, ус афара мацара иазкызгьы. Аҵыхәтәантәи ашәышықәсақәа рзы Аԥсны иқәнагалаз ажьхкқәа даара ирацәахеит. Иҟан ус кьатрацәк аахҵәаны анышә иныҵоуҵаргьы аԥашә зкуаз, нас лҿыск инақәуҵар, ахышықәсазы аира иналагон. Нас есышықәса иацҵо аҿынанахон. Уаҳа ахәшәтәра аҭахым, даҽакы, 2-3 шықәса рыла знык ала еилырхуан аҟароуп. Ишаабо еиԥш, ажь ааӡареи аҩыҟаҵареи аԥсуа нхаҩы инхамҩа ахәҭакны иҟан, иҟоуп иахьагьы. Уахатәи адырраҭараҿы ҳаззааҭгыло ажьхкы Нои акәзар, ааӡараҿы уамашәа ирықәманшәалахеит уҳәар ауеит ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз Цыбаа рҭаацәара. Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭан инхо Заира Сауеи-иԥҳа Бебиеи лыԥшәма Ваниа Хынтрыгә-иԥа Цыбеи нхара ҳәа Аҷандарантәи арахь ианиас инаркны ажь ааӡара нап адыркит. Заира лажәақәа рыла, ари ақыҭаҿы ирацәаҩын ажь шкәакәа аазрыхуаз анхацәа, адгьыл иахьанаалоз аҟнытә. Ара ҳанхаӡомызт аԥхьа, аныха Ҷандара алԥха ҳамаз аԥхьаҵәҟьа ҳанхон. Ҳахәыҷқәа хәыҷык ашкол ахь ацара аназыцәгьаха, ҳалбааны ҳанхеит. Уантәи еиҭа аҩны бдны бзианы ҳаҟан, адгьыл ҵысра аныҟала, адгьыл анҵысы. Нас усгьы Аԥсны аибашьра ҟалеит, акаамеҭ аума ҟалеит рҳәан. Аибашьра цеит иҷкәынгьы иаргьы. Иҷкәынгьы иаргьы цаныгьы аибашьра анеилга рыԥсқәа ҳзааргеит. Аибашьра анеилгагьы ашьҭахь уара, нас абри ҳаҩны есымша абри иҳәазоит, иҳәазацыԥхьаӡа иҭирҭәоит, иҵысуеит, нас адгьылгьы уацхрааргьы аанкылашьа амаӡамызт, убас цәгьала аҩны ҳәазоит. Уи Аҷандароуп. Ҷандара. Ҳара усгьы ҳахьнеиуаз анхара акәын иаҳдыруаз. Анапҟьара-шьапҟьара ҳаналага, абра ажь ҟаҳҵап иҳәан, иуҭаху бзиоуп ҳҳәеит. Ажь, абри ажь ацҵаны, абра абна хысны, абра иаҳхасыз, амӷ амаца абра иҟаз акаамеҭ. Абри зегь шьапшьапы ирыцқьо, иаргьы дыцәомызт, иаргьы дтәомызт. Ҽынлагьы абри шьыбжьон ауаа рыԥсы нашьа иԥсы ишьаӡомызт, зегьы рыԥсы иршьомызт, ирыцқьаны абас. Ҳахәыҷқәа ҳааӡар ҳҭахымзи, ҳаиҵагылар ҳҭахымзи, зегь усоуп изаау. Заира лыԥшәмеи лареи еиҭарҳаз ажьхкы даара пату ақәҵаны ааӡара даҿуп иахьа уажәраанӡа. Еилкаауп, аӷьараҳәа зхаҵа дызвагылоу аԥҳәыс лџьабаа иаҳа ишмаҷу. Лнапы злаку анхамҩагьы аҽшарҭбаауа, аҽшеиҵнахуа. Аха Заира лыԥшәма длывагыламижьҭеи 4 шықәса шҵхьоугьы, раԥхьа нап здыркыз ажь хлаԥшрыда инылмыжьит. Лымч-лылша зегьы иара иазылкит. Аԥсуа инапала хаӡа. Хыӡа ааҟоуҵоит, нас иара арахәҵәҟьа аҽаунашьҭуа. Абригьы быԥсынтәытәи ихылнахыз, уи ажьҿоуп. Абригьы быԥсынтәы ахьцәа сеиусмышьҭӡеит. Иара убо, аҽаушьҭны ахала ицаз, иара ахала ажьымжәқәа ҿалт. Уи вообще иара ҿыхтәын, аха иара амч аман азыҳәан ажь аҽаҩра ҳанаҭеит. Уажә абри абас, абра иахьыҟоу, абра ихҵәатәуп. Абас. Амч абрахь иааирацы. Ари ирацәаны ицеит амч, уажә ахҵәаны иамҳхьоуп. Ари бо, аригьы ҿыц ахьҵәара ааины иҿалаз акоуп. Лишний как бы шьҭа. Абри амч абри иаанхо, аӡлара анаҭон, аҽаҩраҿы, нас уа иаанхаратәы, иара ажьымжәаҿы иаанхаратәы. Ус уажәы ари напыла ихышәҵәаз иара зынӡа иаҳа, абри иатәамбакәа иаҳа иҟоуҵо, иаҳа аҽаҩра унаҭо. Ани ахахә хылхшәагьы шәсекаторлагьы зынӡа иаҭахӡам. Уи изҭаху анҭацалгьы ургьы, ари ус иаҭахӡам. Абри заҟа абас уналсы-аалсуа иатәамбашәа иҟоуҵаз иаҳагьы аҽаҩра бзианы иҟалеит. Даара ибзиоуп сынтәа. Сынтәа акәым, есышықәсагьы ибзиахоит, аха сынтәа иаҳа иаагәылкны иҟалеит. Уажәы абарҭ ахҵәарақәа ицақәоу асантәатәиқәа, урҭ зегь наихәышәҵәоит. Рызегь хҵәатәуп. Рызегь хҵәаны, ҳаԥыхьаҟа, нас уажә ҳаԥыхьаҟа инеилылххо, уажәы ари сынтәа урожаи ҳанамҭеи, ҳаԥыхьаҟа инҳажьуеит, ари шьа инсыжьуеит ҳаԥыхьаҟа. Еиҭа урожаи ҿыц иаҳа иҿссы, 3 ыҟазар сынтәа ҳаԥыхьа шәабаҿало. Уажә абри ҳаԥыхьа ихысҵоит шьҭа. Зынӡа урожаи амаӡам, амч баша цеит, ибо. Аӡы иара иажәоит, иара иакуеит. Баша иакит. Ибо, сара лишний. Зынӡагь џьазым азыҳәан, баша, ибо. Абри аӡы иагараны иҟоу шьарахь ихо, арахь шьҭахьла иаҿын аус ауа. Иаҳа амч анаҭоит. Кымзарак аԥырхагаӡам. Зынӡа, зынӡа, зынӡа. Ааи, 12 ҳауалаз иаҳагьы еизеиӷьуп. Абри иара ани аԥсуа ҳажь еиԥшҵәҟьа изҳауеит нас аураха. Агьамлагьы, аҿалашагьы абри аноу иашоуп еиԥшуп. Аноу еиқәаҵәа ҳәа ишьҭоуп. Ус аҩада ицоит ари? Ицоит, ааи. Аха аҵлаҿы усҟак игәаҳамҭацт, проволокаҿы ақәлашьагьы иаҳа ҳнарбеит. Ажәпашьа, аҿалашьа, агьамыла иара еиԥшӡам. Агьам зынӡа хазуп. Иара ӡлоуп амала. Аԥштәы еиқәаҵәа мыслаҳаӡа ацыра ҟәазӡа иҟоуп, ари ацыра ссахоит. Ус аҩы алхразын ари еиҳа еиҩыргоит. Еилаҳҵаӡом. Ари еиҳа ибзиеит. Ари еиҳа амч амоуп. Ашкәакәа. Ааи. Ари иҿыҟаԥшьа ашәқьышәа, ани еиԥш иаӡам. Ани ҳаԥсуа жьгьы еиԥшӡам. Аха агьамла абри варенье калырхуазар, компот калырхуазар азыҳәан уаҳа зҭахым ауп. Заира Бебиаԥҳа лыԥшәма Цыба Ваниеи лареи инеивагыланы араҟа Ахыԥсҭа ақыҭа анхара ианалагоз еиҭарҳаз ажьхкы даара пату ақәҵаны илааӡоит лара. Ажь ааӡара ус ишмариамгьы, Заира хаҵак диҵымхо ахылаԥшра бзиа амоуп лбаҳчара уҳәар ауеит. Ари акәашацәгьа абри ажь анеиҭаҳҳа ашьҭахь шықәсык ахыҵхьан иара. Ани ажь аиқәаҵәа аҽамыршәо иаразнакала абри актәи апроволока аҳҭахьан, аҭел аҳҭахьан. Атәианқәагьы ҳарсхьан аҩызақәа. Сабилеҭ амиххьеит, егьихьеит, Урыстәыла ҟацараны дыҟоуп, аоперациа сазԥну аԥшәма. Бара бадхалоит бхала, иҳәеит, баала, иҳәеит, апроволока ҳаман нас. Иаҳҭап, иҳәеит. Амра шоит асааҭ 3 реиԥш, амра шоз аԥхьара, как раз абыржәы ашьла 16 рзыҳәан 14 нҵәо. Днеин иман дааит, аԥхӡы бааҳҿыххәа абри ааҳамҭакәа, зынӡа дымцаӡеит. Абри апроволока ахьтәы инахьигыло ацәаҳәа, рҩбагь азҭаз, иаразнак иҟаҵаз иароуп, аха ицамҭаз убри аҽны иеиҭазоуп. 26-го шьымҭан, сааҭ 3 рзыҳәан иеиҭазоуп рыцҳа. Инапы иҟанаҵаз уаҳагьы акы сомоу, уа иҟоуп, иҳан иҷкәынгьы имуит, иҵегьы еиҳангьы иҟоуҵозаргьы иара дцоит, аха уи уа иҟаз иҳәеит. Ажь ҟаиҵеит, аха еиҭымны иқәсырхыр, иара ахәыҷгьы аҷкәынгьы дрыцҳауп. Сиҵагылап сҳәеит, аҟаҵара уҽақәуршәар, зынӡа уашьцылоит. Любой асаби ааирбаргьы иҟаиҵаратәы убас авозможность ауп. Избанзар, алечение ҟауҵаӡом, анца ак хысҵәеит, иашам ҳәа уҳәаӡом. Уажәԥшы абри ажь ҿамиабра, абри ақәцәа аахәылҵәеит, всё, уцыркыло змаз ахәыҵәуаӡом. Просто иаахҵәаны унапырҵ, унапырҵ уцеит, иара аԥсы еивнагоит, уамак иаҭахӡам, аџьабаагьы уамак унарбаӡом, иуҭаххаҵәҟьар иумҵогьы аӡам. Аԥҳәыс, аҳәсақәагьы ара Хыԥсҭы, Цилкаура ианрымаз зегьы аҳәсақәа ракәын. Иҿарҳәон, ицаны иржжон, абри иаҿын. Ихтәаны ҳахтәаны ҳахьцәажәогьы, ирҳәо смаҳауа зегьы зынӡаск снапы назыскып, иҟалогьы збап сҳәан. Уалагаҵәҟьар иузымҵогьы аӡам. Заира ажь ааӡарадагьы ԥсыршьагас илыԥхьаӡоит ауаҭраҭых аҟаҵара. Иаалрыхуеит акарпыжә, ашьынка уҳәа еиуеиԥшым ауаҭраҭых хкқәа. Ҳажь аус уаныгьы ҳанаалгалакгьы ҳаатәозар, иаҳфашагьы ҟаҳҵап ҳәа ус иасҳәеит. Ибҭаху бзиоуп, иҳәеит, ацара мап имкӡеит. Абри первый аныҟаҳҵа ашықәсан абра ашьынкеи акарпыжәи ҟаҳҵеит, даара хԥа-ԥшьба кьыла рҟынӡа аҽышьҭхьангьы ашьынкагьы ҟалеит, акарпыжәгьы ҟалеит. Иара убри инаркны ус инҳажьит. Есышықәса абра ашьынка акарпыжә ҟасҵон, егьа уааԥсаны уҟазаргьы, нас аскам хәыҷы инаигылоуп саатәон, акы ааҿухуеит, иуфоит, угәахьашәра аакыднаҵоит, нас уҿынахын уахьцо хԥа-ԥшьба аашьҭыхны ауҭаҳцәагьы ирзугоит. Уажә сынтәа акарпыжә аҽырмырҽеит, аха ашьынка даара ибзианы аҽышьҭыхны иҟоуп. Ассақәагьы ааҿалахьеит, уаагәаҟыргьы ааҿыхны иуфаратәы. Аригьы абыржәы абни ажь зысҳәаз еиԥш, арҵәыгьы цырак иасым. Сынтәа, амала ҵыԥх хәыҷык аарҩарак ҳаман азыҳәан иасҭеит. Сынтәа цыракгьы амам. Изамамгьы ҳлакҭаԥхьа изҳауеит, ҳамш иҳанаҭаз амш цәгьа, ҳала изыхгылоз ҳара иаҿуп, чқәареиума, шьынкоума, жьума зегьы, ҳала изыхгылоз ҳара иаҿуп. Сынтәа абарпыл еиҭасҳаит аԥхьа. Инеит, иӡылоуп егьзеиҭасҳаит, усҟан хәыҷык аарҩарашәагьы. Абарпыл еиҭасҳаит, егьи саналга ашьҭахь, дида, иҟасҵаз закәи, сынтәа аарҩарахар, сбарпыл абӷьы зегь каԥсоит, амцхә аан аԥхьара зычҳаӡом азыҳәан. Ачқәареи иасҭап сҳәан, ачқәареи слаланы иасҭеит. Ачқәарегьы уамашәх, сбарпылгьы иаҳа ҵыԥх аасҭа, иаҳа урожаигьы бзианы, аҽышьҭыхрагьы ҟалеит. ибзиаҵәҟьаны иалоуп, ацырагьы ԥырхагаӡам. Ашьашәыр заҟа иамоу, адгьыл цәаакуп, иаргьы зҳауеит, аҽаҩрагьы ҳнаҭоит. Ну, ажәакала иуҳәозар, зегь зыбзоуроу адгьыл бзиоуп. Адгьыл ауп, адгьыл ацәаакыра амоуп. Сынтәа ибзиаҵәҟьаны адгьыл ацәаакыра амоуп, адгьыл амчгьы амоуп ара. Нас ара ҟьаҟьарами? Ҟьаҟьароуп, ааи. Бзиоуп, цәгьала бзиоуп, зынӡаскгьы. Уахахәаԥшуа џьара шлак алубаауа, сӷыҭрак акгьы иаҳамҭаӡеит, иара апырпылгьы амаӡам. Рызегьы еицхырааны ҳазшаз иҳаиҭо. Ҳнапы ҳҟьар зегь ҟало. 1992–93-тәи ашықәсқәа рзы ицоз аԥсуа-қырҭуатәи еибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, иқәра шмаҷымзгьы абџьар аашьҭыхны еибашьра дцеит Ваниа Цыба. Уи дыҟан артиллериатә архәҭа аҟны. Қацәнамарха аӷа иҿагылан иҩызцәагьы иаргьы. Марттәи ажәылара ашьҭахь диасуеит аминомиоттә батареиа ашҟа. Ицеибашьуаз иҩыза Рома Џьениа аибашьра иадҳәо игәалашәарақәа дырзааҭгылеит. Первый шром ианҭалоз, 500 иреиҳаны аствол хысуан. Ҳарҭ минуҭқәак рыла 40 снаряд ҳарҩит ҳара убысҟан. Ваниагьы саргьы, Ваниа, Кәарҷелиа Сериожа дыҟан, Ваниа, Зураб Гәынба, абарҭ зегьы ҳамчала ҳазегьы 40 снаряд несколько за 3-4 минуҭла иҭҳарҩит. Ану, абри ирымҳәо аствол шныжь ҟаԥшьӡа иҟан ҳәа, убас еиԥш иҟалеит, нас уи ҳа ҳаиԥш зегьы егьырҭгьы аҿын, егьырҭгьы аҟаҵара иаҿын. Ваниеи сареи, нас аԥхьаӡа артиллериа аныҟалоз уи, ара Аслан Анқәаб сикәыхшоуп, иахьагьы дауп, иара артиллериа дахьихагылоуп. Кәбахь Аслан, Ларик, Смыр, абарҭ зегьы реиԥшла ашьҭахь, март, абри амарттәи ажәылара аамышьҭахь ианыҟала, абарҭ аминомиотқәа иааргеит ирацәаны, Урыстәылантә иааргеит, ианаарга, убра Ваниа иаргьы саргьы убра ҳаднакылт. Аҷандара 12-ҩык, 14-ҩык убра ҳнеит. Ҩ-расчиоҭкгьы иаҳгеит, егьырҭ аҩба уахь иҟан. Ҩба ракәын ирымаз. Ҩ-миномиотк рыман, урҭ Анаҟәтәила, Северный Кавказынтә ихыганы иааргақәаз ракәын, уа иҟан, уаҳа иҟаӡамызт, аминомиот ҳәа иҟаӡамызт. Убри аамышьҭахь 10 ааргеит, 10 ааргаз ҩба ҳарҭ ҳахагылт, первый аҿы миномиотный ҽцеит, нас второй миномиотный батарея, третий миномиотный батарея, ԥшьба-ԥшьба, нас миномиотцәҟьаӡа, миномиотный батареиаҵәҟьаӡа ԥшьба-ԥшьба аман. Ваниа иҳаз уаҩ дҳаццымызт. Ваниа иҳаз, Ваниа 60 шықәса дырҭысын дҳацын. Аиҳабы ҳәа убас дегьҳацын, аҷкәынцәагьы пату иқәырҵон. Ҩыџьа аԥацәеи аԥҳаи ирабыз Ваниа игәы иҭамызт 16 шықәса рыда зхымҵуаз иԥа Омар аибашьра дцоит ҳәа. Аха агәымшәареи агәаӷьреи злаз Омар иҩызцәа реиԥш абџьар аанкыланы аӷа деиҿагылеит. Еибга-еизҩыда аибашьра иалҵит аби аԥеи. Уи ашьҭахь ичымазара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит аб Ваниа. Аҷкәын Омар машәырла дҭахоит. Уи иҭынхеит ҩыџьа ахшара. Иахьа аҩны дахуп иашьеиҵбы. Ари ашҭа иҭыҩуеит Ваниа имаҭацәа рыбжьы. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, уи иацызҵаша, еихазҳаша аҿаргьы рызҳауеит. Аԥсны иабаз азхазаап, абзиара Анцәа иҟаиҵаат. Аҿар шәмаашьан, шәыԥсназоуп шәааԥсозар, шәзааԥсо. Ауҭра ҟашәҵар шәеишәтәуп, ашәыра иҭашәҳар шәеишәтәуп. Иҟашәҵо, иныҟашәҵо шәыхәыҷқәа рзоуп изыҟашәҵо, азҳара дуқәа ҟалааит Аԥсны. Иабаз азхазаат, аихаҳара, аиҵаҳара ду Аԥсны иҟаланы, абри аибашьра дуӡӡа иахаҳгаз, дида, абри амцхәны иаҳхаҳгеит, ҳа иаҳтәымызт, изыҳхаҳгаз ауп рҳәаратәы, ныхас иҟоу зегьы еиҿаԥшны, Аԥсны иабаз азханы, аҭынчра ҟалаат ахәыҷқәа рзыҳәан, еибашьра уаҳа Анцәа иҟамҵан, сынтәа 100-ҩык ҩыза ҳаԥыхьа иацҵаны 300-400-ҩык Аԥсны еизгыло, еизиуа Анцәа иҟаиҵаат, шәмаашьан, аҷкәынцәа шәоума, аӡӷабцәа шәоума, шәыззааԥсо шәыԥсназоуп, иаҳхаҳгаз ахәыҷы, иаҳхаҳгаз ҳа ҳгәаҿы иаанхо, шәарҭ абзиара жәбо Анцәа иҟаиҵаат, аҵара шәҵа, шәнапы шәҟьа, шәшьапы шәҟьа, зегь ыҟоуп, зегь шәымоуп.